بسم الله الرحمن الرحيم. ولو تعذر ترك المحرم إلا بترك غيره. Jikalau uzurlah tatinggai daripada yang diharamkan, kecuali beuna tatinggai selainnya yang diharamkan daripada jaiz, seperti ie yang sedikit yang jatuh dalamnya ie oleh ie. Niscaya wajiblah tinggai demikian ghair, karena tawakuf tinggai ata nyang hareuem, hareuem allazi yang dianya nyang hareuem nyan itu wajib di ateuehnya tinggai. Inoe uzur tatinggai nyang hareuem kecuali beuna tatinggai nyang harus ilée. Hah? Uzur tatinggai nyang hareuem kecuali beuna tatinggai nyang harus. Nyang bak buet contoh hana paih. Ie nyang sedikit nyang jatuh ie. Pane na uzur tinggai nyang harus meunan. Hah? Nyang hana teujadi. Kecuali nyang keutadong lam mazhab Hanafi. Nyang contoh nyan jeuet keu meunyoe dalam mazhab Imam Abu Hanifah. Dalam, ya. Karena meunyoe Imam mazhab Hanifah, in nyan hana bisa dibalek suci ie. Ie teutap suci. Ie teutap suci. Gah? Ie nyang rhot keunan teutap najih. Mazhab Abu Hanifah. Contoh-contoh mazhab Abu Hanifah, contoh. Meunyoe contoh ni, ka payah tinggai laju kah? Ya kah? Nyoe je. Ha? Kiban? Ha, jadi ie suci mazhab Abu Hanifah. Ha? Ie meunajih. Kiban cara tacok ie bèk na keunong ie. Ha. Jadi untuk tatinggai nyang hareuem yaitu ie, maka payah tatinggai nyang harôh-harôh teuh, yaitu ie. Nah, meunan. Contoh ék jak jadi. Hai ié meunan ti. Nyoe lam mazhab nyoe hana, ya. Nyoe ka kira meunajih mandum, ya, ka kira hareuem mandum. Hana meujampu antara haleue ngon harus, kan? Tapi nyoe contoh nyoe keu payah tanggong di ateueh mazhab Hanafi, ya. Jadi mazhab Imam Hanafi, ie suci nyang hana troh dua kulah, rhot ie keunan. Nyan, ie nyan teutap mantong suci. Enggah. Ie nyan teutap mantong suci. Hana mungken tatinggai cok ie, keucuali payah tatinggai cok ie, ie nyang suci nyan. Padahai ie suci, meunyoe tapakèk ie suci kan sah. Meunyoe tapakèk ie, hareuem. Ya kan? Nyan hana mungken tatinggai nyang hareuem. Hana mungken lé geutanyoe tatinggai nyang hareuem, keucuali payah tatinggai ata nyang harôh, ie nyang meunoe. Karena meunyoe ka tatinggai ie, otomatis ka tatinggai ie. Kamoe kah? Maka jih hanjeuet hansa keu contoh mazhab nyoe. Nyang mazhab nyoe sikam najih mandum. Nyan hana keujadian inan. Saboh nyang harôh, saboh nyang hareuem. Hah? Muphom kah? Ha, meunan-meunan ita. Jadi wajéb tinggai pakai ié wajéb. Hareuem talabôh deungon najih dia. Ha? Ulat basah deungon najih. Tinggai pakai ié wajéb. Han teujadi tinggai pakai ié keucuali payah tatinggai ié nyang huköm ié nyan suci. Keumpat. Ha. Ha? Pokoknya nyang contoh sama pula dah. Saya kampung surah, ha? Maka, au ikhtalatat atau isytabahat atau istibahlah mangkuhah bagi sidroe ureuëng agam dengan ajnabi daripadanya. Ureuëng inong tanyoe ka meujampu ngon ureuëng inong laén. Takheun istibah hana meurilée. Tah ureuëng inong tanyoe, tah ureuëng inong laén. Han hasil tinggai ureuëng inong gob, keucuali payah tatinggai ureuëng inong droe nyang haleue. Ha, dak meunoe. Ya kan? Maka harumata, mandua hareuem huköm jih. Ha, harumata, mandua hareuem. Karena ka istibah, artinya, haleumlah mendekati keduanya di ateuehnya ureuëng agam. Nyang nyan, udhur tatinggai nyang hareuem, keucuali payah tatinggai nyang haleue, harus. Ha? Ha. Atau ditaleuek ia akan si muayyanah daripada dua istrinya. Kemudian dituwoe ia akannya si muayyanah. Jih na dua boh peurumoh atau zaujati, tiap-tiap hari. Le-le peurumoh. Atau jih na dua boh. Sidroe ureuëng na dua boh peurumoh. Ka lheueh taleuek sidroe, meuri nyang taleuek. Droe na tinggai lé ka ragu geuh. Soe lé nyang taleuek meunoe, peue si A, peue si B. Ka geutuwoe. Nyan berarti padahai bak peurumoh nyan, sidroe nyang haleue, sidroe nyang han mungken geutinggai ata nyang hareuem, keucuali payah geutinggai ata nyang harus. Boh, nyan maka jih nan haruma lih. Hareuem di atasnya seseorang oleh kurban, oleh mendekati keduanya, yaitu, peurumoh droe geuh dan peurumoh nyang ka geutaleuek pula. Adapun hareuem keupada si ajnabi dan si mutallakah, zahir. Nyan jeulaih hareuem. Si ata hana lé ikatan nikah. Ha? Meunyoe ajnabi sigohlom meunikah. Nyoe si mangkuhah peue pasai ka hareuem. Adapun ureuëng inong nyang ka lheueh dimeunikah dan nyang hana ditaleuek peurumoh, maka hareuem jih lisytibahihima bil ajnabiyah wal mutallakah. Karena istibah kedua-duanya, karena ka tasyabuh nunggu. Ha? Ka istibah dengan si, ka istibah kedua-duanya dengan ajnabi dan si mutallakah. Maka keu peurumoh teuka hareuem hana meulilée sabab hana taturi peurumoh. Ha? Ha. Dan sungguh zahirlah hal. Dan terkadang-kadang zahir hal, kadang-kadang tengok tingak kembali. Atau na tanda peurumoh teuh. Bak surah istibah ngon ajnabiyah meunoe. Na tanda teuh tingak, oh, ma na tanda nyang saboh, nyoe peurumoh lôn ka yakin. Meunyoe zahir hal, kembalilah keduanya kepada barang yang adalah keduanya di ateuehnya barang, pane teuma barang nyang ada awai daripada haleue. Meunyoe hana lé istibah, singoh ka gadôh istibah, nyan peurumoh geutanyoe meunoe nyang mangkuhah keumbali lom haleue. Nyang hareuem siat lé. Hareuem karena istibah. Maka watée ka meuri nyan hana udhur lé pada demikian tinggai nyang hareuem, hal keadaan sendirinya. Nyang ka bisa tapisah antara haleue dengan hareuem. Fala yatanawaluhu ma dzukira qabla, maka hana itanawul akannya pekerjaan tanyoe oleh barang nyang geuseubut ié nyang musannif sigohlom nyan. Ha. Jadi, nyoe na beda bacut. Au ikhtalatat meutuléh nyan. Ci perhatikan matan. Au ikhtalatat. Geuatah bak ta'adzara. Berarti nyan hana itamong dalam surah lau ta'adzara, hana. Meunyoe watée kheun ta'adzara, nyan sabe-sabe ju hana jalan. Hah? Meunyoe ikhtalatat, kadang-kadang na jalan. Maka jih nyan kon contoh nyan, kon contoh falau ta'adzara. Sang-sang meunoe kon rak sama-sama dua. Ya kan? Nyan, hah? Nyan kon contoh nyan. Kon contoh ta'adzara nyan. Meunyoe ta'adzara tinggai nyang hareuem keucuali tinggai nyang laén, nyan si udhur sabe jih. Meunyoe nyoe kon udhur. Ha. Maka jih geuatah deungon waw dua boh surah inan. Surah lé geutanyoe wajéb tinggai nyang haleue gara-gara udhur tatinggai nyang hareuem keucuali payah tinggai nyang haleue. Surah nyang keudua ikhtalatat. Dua boh surah. Surah ta'adzara saboh, surah ikhtalatat saboh. Jadi ikhtalatat nyan kon juzuk daripada ta'adzara, walaupun meunoe biasa surah pun lagée nyan, tapi kon nyan nyang maksud. Ha? Ha. Sabab meunyoe ta'adzara nyang keu lagée ié deungon ié. Ha? Nyan hana zahir-zahir hal tu igeusé, ié keudroe hana. Ha? Ha, buka. Nyan kheun ta'adzara. Nyoe surah ikhtalatat, isytabahat. Meunyoe isytabahat kadang-kadang gadôh istibah, keumbali lom. Muphom kah? Jadi dua boh surah inan. Maka jih geuatah deungon au. Ha? Nyan nyang geupeugah musannif. Oh, lé syarih. Hai tanawul akannya surah nyoe, saat nyoe, akannya pekerjaan saat nyoe aju oleh barang yang telah geuseubut nyang musannif sigohlom nyan. Ata nyang geuseubut likot hana itamong nyoe keudeh. Ha? Hana itamong. Pakon? Karena surah nyang geuteukeudi ikhtalatat nyoe wa qad yadhharul hal. Ya kan? Wa qad yadhharul hal, watée ka zahir hal, hana kheun udhur. Sedangkan surah likot surah ta'adzara. Ha. Ha? Ni ikhtalatat nyan, oh. Dua boh surah. Ikhtalatat au talaqa. Mandua istibah contoh. Talaqa istibah. Istibah na dua. Na istibah mangkuhah dengan ajnabi, na istibah mutallaqah dengan peurumoh nyang kon mutallaqah. Nyang peureulée nyang kiban sih? Pakon geuboh talakah? Meudeh peue geuboh? Kiban jih, ci peugét, kiban geutuléh meudeh. Hah? Jikalau istibah. Nyoe hana istibah. Hana istibah. Bunoe ikhtalatat nyang phon. Meujampu makruhah ngon ajnabiyah. Ha. Hana ituri lé nyang tamakruhah, ha. Meunyoe nyoe, peurumoh mandua ituri. Ha? Cuma nyang hana ituri putra, toh nyang ka italeuek, toh nyang hana rhot taleuek. Beuka. Dan bermula tinggai jaweueb masalah taleuek. Karena ka maklum dengannya daripada jaweueb barang sigohlomnya. Dan jikalau ditakhé ia daripada keduanya, karena meuhajat kepada barang yang disebutkan akan dianya barang, hana ulôn tamah akannya sesudah kheun muayyanah sebagaimana barang nyang hana teusom, maka luputlah ikhtisar yang dikasadkan baginya ikhtisar. Meunyoe meunoe harumata, ya. Keunan jaweueb kan? Wa idzahtalatat, jawab jih harumata. Bak la au tallaka muayyanah ka hana jaweueb. Ya kah? Syarat na jaweueb, ha? Hana. Nyang na wéh teungku hana peurhatian nyoe meutan, nah. Ubit that peurhatian begitu. Ha? Nyoe watèe keunan, mantan jih lé. Jikalau ikhtilatlah mangkuhah dengan ajnabiyah, niscaya hareuemlah keduanya. Atau italeuek ia akan muayyanah, kemudian ituwoe ia akannya, hana teupeu pih. Hah? Ya kah? Dan bermula tinggai jaweueb masalah taleuek. Bak taleuek bukan hana beuh harumata. Ya. Dia niscaya jikalau italeuek ia akan si muayyanah, kemudian hana ituri lé, niscaya harumata, ka meunan jaweueb jih. Pakon geutinggai jaweueb? Karena ka maklum dengannya jaweueb daripada jaweueb ma qablah. Ka lheueh na likot jaweueb, peue jaweueb sabe nyoe? Untuk ikhtisar nyoe. Nyoe na pat boh-boh aju. Dan jikalau geutakhé ia akannya jaweueb daripada keduanya. Meunyoe lagèe nyan, pakon han sigoe geujaweueb ju harumata bak dudoe geupeuduek? Hah? Sigoe geujaweueb ju dua boh peusoalan, sigoe jaweueb. Nyang protes. Jikalau inoe seandai jih geutakhé ia akannya jaweueb daripada keduanya, yaitu masalah taleuek dan masalah ma qablah, lahtaja nyan, keu lihtaji. Lahtaja, sungguh meuhajat ianya musannif keupada payah seubut barang nyang ulôn tamah akannya barang watèe lheueh kheun muayyanah, sebagaimana barang nyang hana teusom. Payah tamah lagèe lôn tamah. Matan jih payah tamah lagèe lôn tamah. Meuhajat keupada payah seubut barang nyang ulôn tamah. Toh nyang ulôn tamah? Min zaujataihi payah tuléh. Payah tuléh lam matan. Hai, neu-eu matan. Harumata ka ukeue. Ya kan? Jikalau istibah mangkuhah deungon ajnabiyah, atau ditaleuek ia akan muayyanah, keumudian ituwoe ia, nyan muayyanah soe nyan? Payah tuléh matan na, sabab jaweueb jih harumata na tasniah. Payah tuléh muayyanah min zaujataihi, payah tuléh lam matan, payah tuléh, sabab harumata lam matan. Sabab harumata lam matan. Hareuem keudua nyan, soe hareuem keudua nyan? Italeuek muayyanah. Kemudian ituwoe, hareuem keudua nyan, soe hareuem keudua nyan? Soe hareuem keudua nyan? Payah puwoe bak peurumoh kan? Untuk jeuet tapuwoe bak peurumoh, payah tuléh lam matan min zaujatai. Jadi meunyoe harumata nyan geupeuduek ukeue nasiyaha, nyan bak muayyanah nyan payah tuléh min zaujataihi ni lam matan. Meunyoe ka geutuléh nyan, luputlah ikhtisar nyang dikasatkan, beungieng tujuan geupeugah matan pih meupaneuk. Hai memang surah bak gampông. Ha? Tapi ka hana lé ikhtisar. Nyan, bak gabeh surah. Jadi phon lé geuprotes, nyang beuki hana jaweueb nasiyaha, peue tajaweueb lom, ka lheueh na jaweueb watèe ka maklum. Meunyoe ka maklum watèe ka leubeh gèt peuduek ukeue ju sigoe jaweueb dua boh ju. Harumata dua-dua boh sahoe boh. Ha? Oh, meunyoe tapeugah harumata ukeue, nyan ka payah teukeudi dua boh peurumoh likot. Payah tuléh dua boh peurumoh. Oh, geutuléh dua boh peurumoh. Meunyoe geutuléh dua boh peurumoh lé musannif, ka hana lé ikhtisar. Sedangkan tujuan geutanyoe untuk ikhtisar. Nyan ka lagèe syarah nyan. Nah, nah. Ka habéh nyan. Lanjut lom keu laén deh. Mas'alatun lom. Ha? Bermula ini itu satu masalah. Insya Allah, meugeubri Tuhan. Nyang tatem beuet neukalon. Nanti ada kitab-kitab. Lagèe tabeuet rayah tu ya. Ha? Pi hafai dih lé ya. Nyan hafai dih berumpung. Ni dih hana mampu. Hafai matan. Bermula mutlak amar. Dengan peue mutlak? Dengan barang yang sebahagian juz'iyahnya amar itu na makruh akan sebagai makruh tahrim atau tanzih, dengan bahwa na ia itu dilarangkan daripada keduanya. Itu hana tanawul ianya amar akan makruh daripadanya, daripadanya juz'iyan. Hana tanawul buet nyang makruh nunggu. Apabila na saboh-saboh amar nyang afrad ma'mur bih jih, nyan bima. Nyang afrad ma'mur bih jih, bima. Nyang afrad ma'mur bih jih na nyang hareuem, na nyang makruh. Contoh seumayang. Aqimus shalah kheun. Peubuet seumayang. Afrad seumayang na nyang makruh. Na nyang hareuem. Lagèe seumayang lheueh teubiet uroe, ya. Nyan watèe geuitlak amar hana ditanawul, hana roh keupada afrad nyang makruh dan afrad nyang hareuem. Ka abéh surah jih. Jadi, bèk na tahkek surah inan. Ubé raya ayat Quran, aqimus shalah, tahkek lom. Umumul asykhas yastalzimu umumul azminah wal amkinah. Nyan kon umum geukheun. Meunyoe umum berarti barangkajan na seumayang jeuet, barangkapat teumpat na seumayang jeuet. Itamong mandum-mandum berarti. Berarti ata-ata makruh peurintah. Ha. Ata-ata tahkek. Ata-ata makruh geupeurintah. Hôi lé. Bak usul fiqh beuet lé. Nyan. Aqimus shalah, memang shalah nyan umum. Lafai nyang umum, le afrad seumayang. Tapi itamong mandum afrad nyang hana roh afrad makruh dan afrad hareuem. Maka aqimus shalah nyan hana roh ureueng seumbahyang lheueh seumbahyang suboh. Hana roh ureueng nyang seumbahyang bak èk unta, nyang makruh tanzih kan? Beuh makruh tanzih, beuh makruh tahrim. Nyoe dasar kaedah usul fiqh. Nyan ban cara geusimban lé ulama. Ha, galak jeuet ulama lom peugah mujtahid. Ha. Peue mangat that mujtahid. Ha? Nyan ban-ban cara istimbat huköm. Mandum menentang. Jih makruh geupeugah, makruh larangan. Nyan pat peurintah. Nyan cara ka menentang antara peurintah dengan larangan. Hana menentang, phon kon hana itamong keunan. Phon kon hana itamong. Nah. Khilaf bagi Abu Hanifi, Hanafiyah. Mazhab Hanafi khilaf nunggu. Kan itamong ju lé. Khilaf bagi Hanafiyah, bagi geutanyoe. Bukon. Bagi Hanafiyah. Lana alasan tanyoe, meunoe alasan tanyoe. Jikalau, nyang lana, nyang lana, lana. Khilaf ngon Abu Hanifah, ka titik na. Lana, tanyoe beuralasan pakon hana itamong. Jikalau ditanawul ianya mutlak amar akan nyang mukruh, niscaya nalah syek nyang satu meuawa-awa. Geutuntut peubuet dan geutuntut tinggai rot jihat nyang satu. Bermula demikian tanakut. Watée taeu rot hadis jih geularang seumayang lheueh seumayang suboh. Taeu aqimus shalah kana umum meunoe itamong jih-jih keunan. Maka bak saboh syek inan geuyue, inan geularang, nyoe kheun zidden, han teujadi. Tanakut, naqidain. Saboh afrad geuyue, saboh afrad geularang. Ha? Ha? Ha, umumul asykhas yastalzimu umumul azminah wal amkinah. Ha. Nyan surah jih sabe nyan. Surah Khanduri. Sabab lé inoe kan dipeunafi lé ureuëng Muhammadiyah, Wahabi lah deungon, nah. Ureuëng Wahabi ka hanjeuet khauri. Ureuëng dayah macam khauri, khauri blang, khauri laôt, khauri eungkôt, khauri bot, khauri dayah, khauri dayah hul dayah, khauri Nabi. Nyan mandum bid'ah hai peugah. Pakon hana datang daripada Nabi. Ha? Ka khauri limong, khauri tujoh, lhée meuninggai, limong meuninggai, tujoh meuninggai, 10, ka khauri Nabi Adam, khauri blang, khauri lueng, lueng ureuëng inong meunan cit, begitu keuneuk melahirkan, ka khauri lueng lom, lueng melahirkan. Beungéh, ureuëng Wahabi nyan, ureuëng Wahabi nyan beungéh. Jadi, hana dalil, pat dalil nyan? Na buet Nabi, bid'ah. Khauri blang hana buet Nabi, bid'ah hai bah. Khauri glé hana buet Nabi, bid'ah. Khauri tron u blang, bid'ah. Khauri roh padé, bid'ah. Hana buet Nabi, ya. Awaknyan hana ibeuet kaedah. Ha? Nyang na geupeugah lam hadis, "As-sadaqatu dafi'atu lil bala." Seudeukah bisa didafa' bala. Seudeukah nyang umum. Hana geupeugah lé Nabi nan, seudeukah nyang jeuet dafa' bala, seudeukah yue kurma beuh, hana geupeugah. Seudeukah nyang jeuet dafa' bala, seudeukah seumeujid beuh, hana geupeugah. Seudeukah nyang jeuet dafa' bala, seudeukah teungoh malam beuh, hana geupeugah si zameun. Zameun hana geupeugah, masa hana geupeugah, teumpat hana geupeugah. Peuduek kaedah usul fiqh. Nyang keu lagée nyan cara istinbat ulama nyoe. Meunyoe Wahabi hanjeuet nyan. Maka jih bid'ah mandum. Ha? Nabi sikrek marit, seudeukah dapat didafa' bala. Maka seudeukah bisa didafa' bala umum inan. Lafai umum basa geutanyoe. Ma amma syai'aini fasa'idan. Seudeukah nyan that jai seudeukah. Asai jok sesuatu keu ureuëng kaya takasat pahala seudeukah, jok sesuatu keu ureuëng gasien seudeukah. Ha? Bi sesuatu barangkapeue mantong nyang na meutamawal seudeukah. Trok bak jok ék keu asée, asée deuk seudeukah. Seudeukah si, ateueh nama nyang jeuet cok umai kok keu seudeukah jih meusepeng. Ha? Tiek eumpeuen keu eungkot seudeukah. Maka nyang keu nyang ulama, maka seudeukah bisa idafa' bala. Maka seudeukah bisa idafa' bala barangkapat mandum. Seudeukah lam blang idafa' bala blang. Seudeukah keu ureuëng meuninggai idafa' bala nyang na ureuëng meuninggai. Maka peugötlah khauri lhée, kareuna uroe keu lhée nyan uroe brat that manyét. Lhée sampoe tujoh. Na 100. Ha? Nyan keuh nyang dasar. Umumul asykhas yastalzimu umumul azminah wal amkinah. Jadi, seudeukah nyang geupeugah Nabi meunan isyumul lom ho. Beurangkapat mantong teumpat. Sab seudeukah seumeujid jeuet cit. Meuseudeukah cong balée jeuet cit. Meuseudeukah bak binéh lueng pih jeuet cit. Meuseudeukah bak blang pih jeuet. Meuseudeukah laôt pih jeuet. Bèk dum nyang meuseudeukah laôt han jeuet. Pakon bid'ah, Nabi hana peubuet. Hana laôt idéh. Ha. Jadi nyang keu nyan. Ha? Nyang keu nyan nyang jeuet keu beda. Nyang keu gara-gara nyan keu, ha? Gara-gara nyan sehingga ureuëng nyan meupeugah bid'ah mandum. Nyang ubé buet karena hana geukuasai ilmu usul fiqh. Hana peugah bid'ah mandum. Maka jih mangat bid'ah. Seudeukah bisa idafa' bala. Seudeukah pat, kalon Nabi pat peubuet. Imat i Arab, keu i Arab nyang na jeuet seudeukah. I Aceh han jeuet, hana buet Nabi. Hana buet Nabi, bid'ah. Ha? Wéh Nabi berarti bukon sembahyang sunat sama dengan berjamaah. Ka keuh i'rab bagai nyang sunat berjamaah. Inoe hanjeuet bid'ah, hana bui Nabi inoe cat upah. Man ka maté dia nyan jarak jauh huköm. Jadi, seb bangai, bai pike roe seb jarang, pi seb bangai. Nyang ka jih hai kab teuk ulée-ulée, kiban cara ulama-ulama. That jai geupeuna-peuna dum. Geupeuna buet dum. Ha? Ka seudeukah blang, seudeukah lueng, seudeukah laôt. Ha? Seudeukah nyoe nyan mandum bid'ah, peugah. Ahli bid'ah nyoe. Beurani that ikheun ahli bid'ah. Padahai hana. Belajar instan, hai tem belajar ilmu, ilmu-ilmu alat, yaitu usul-usul fiqh. Nyang keu nyan. Maka jih nyoe meunan cit. Ha, meunentang sabe, meunentang hadis-hadis sabe, nyang sabe-sabe meunentang hadis ngon hadis. Ha? Sabe-sabe meunentang hadis ngon hadis nyang, ya. Padahai jelas hadis Nabi. Sadaqatun dafi'atul bala. Sedekah bisa idafa bala. Pat man sedekah idafa bala? Sedekah Arab tok. Nyoe di Arab tok sabab Nabi peubuet. Ha? Nyoe dah peugah, hanjeuet sedekah maulid. Tidak dilakukan oleh Nabi. Pada malam, hanjeuet sedekah cat upah. Tidak dilakukan oleh Nabi. Ha? Hanjeuet sedekah itu masjid. Tidak dilakukan oleh Nabi. Oh, Nabi ada melakukan sedekah di masjid. Masjid droe keuh? Masjid droe keuh ka hana geujak? Berarti bid'ah bah. Karena hana peubuet. Jadi mah hana takheun nyan. Jadi droe lé peugah bid'ah keudroe, droe keudroe rhot lom. Ha? Lagèe Wahabi. Ya peugah, nyoe ulama-ulama nyoe sesat dipeugah. Bid'ah. Ahli neraka jahanam. Jih hana teuingat ni, nyang peunikah mak ngon ayah jameun soe? Soe? Ureueng nyang dipeusesat lé awaknyan. Berarti nyang tukang peunikah ureueng sesat. Nyang dong keu saksi soe? Ureueng watèe meunikah mak ngon ayah soe saksi? Ureueng sesat. Maka najih putra. Hana payah peugah lé nyang na até penting nyoe. Nyan ka lucu kah? Lucu. Nyang dong keu imum jameun. Ladôm si ayah ayue jameun ulama na geujak maulid lam ayah hai. Bid'ah hai peugah, sesat, menyesatkan. Ha? Ya, ya, ayue sesat man jih. Jih peue. Ha. Ha? Jadi nyang ini. Beuka nyang ka payah that keunan nyoe dia keu nyan usul fiqh. Ha. Jadi peue kesimpulan jih? Watèe na amar saboh-saboh syik nyang makmur jih umum, nyan memang mandum syumul, keucuali ata nyang meukruh dan ata nyang hareuem. Ha. Fala tasihhu shalah. Watèe ka lagèe nyan, maka hana sahlah seumbahyang pada watèe-watèe nyang meukruh. Maka jih mantong beulaku larangan inan, karena amar hana itamong keunan, maka bak teumpat nyan mantong beulaku larangan. Inoe meunyoe keunan pih itamong amar, larangan pih na inan ka meunentang. Ya kan? Ha. Maka teutap hana sah seumbahyang pada watèe-watèe nyang dimakruhkan, allati, nyang dimakruhkan dalam nyan watèe akan seumbahyang daripada seumbahyang sunat mutlak. Teuh contoh, di keutika teubiet mata uroe sehingga iék mata uroe, kadar segala, dan istiwanya, istiwanya, dan istiwanya. Ha. Ha? Dan teungoh cot uroe timangnya sehingga zawal. Ha? Dan watèe saat kuneng-kuneng mata uroe ka rab seupôt keunan, sehingga ilop mata uroe. Jika nalah mukruhnya seumbahyang fiha padanya auqat, itu mukruh tahrim. Dianya memang nyan peundapat asah. Sebab na nyang peugah mukruh tanzih nan, na nyang peugah mukruh tahrim. Tapi peundapat nyang kuat nyan mukruh tahrim. Nyang mukruh tahrim hana sah seumbahyang. Karena yaitu pasin manhian. Gara-gara geularang buet, buet nyang geularang teukeudi tapeubuet pasin manhian. Karena geuamal dengan asal pada larangan, asal-asal pada geularang pasin manhian dalam hadis Muslim. Walau na ianya, walau na ianya, ianya, ianya. Ha. Oh, tak puwoe nyang mufrad. Walau ada lah ianya makruh, Kana kira tuha meunoe beutôi. Walau na ianya meukruh, kira hanya sebab keu takneh jih, ya. Walau ada ianya meukruh, itu meukruh tanzih. Walau tadong di ateueh meukruh tanzih, nyang seumayang nyoe han sah cit. Meunyoe tadong di ateueh meukruh tahrim, hana payah peugah lé. Ada tadong di ateueh meukruh tanzih, seumayang teutap han sah. Geutaseh kanya lé Imam Nawawi pula, bak seubahagian kitab-kitab Imam Nawawi hana sah di ateueh peundapat sahih. Nyang tapeubuet lam watée meukruh hana sah. Pakon? Karena jikalau sah seumbahyang di ateueh salah satu daripada dua boh peundapat meukruh, nyang tapeugah sah beuh tadong di ateueh meukruh tanzih ataupun tadong di ateueh meukruh tahrim, wafaqat syar'u bi an bi an tunawiluhal amru bin nafilah mutlaqah al-mustafad min ahadisit targhib fiha lazimat tanaqud, fatakunu ala qiraati tanzih ma'a jawaziha fasidatun ay ghaira mu'taddun biha la yatanawaluhal amru fala yusabu alaiha. Ha. Nyoe alasan seubalek keu na. Cara amé alasan, alasan seubalek. Akas, ha? Dengan jalan akas. Sabab peugah meunoe, nyan hana sah seumayang. Pakon hana sah? Karena jikalau sah meunoe, meunoe, meunoe. Ha. Ma meunyoe meunoe paset, berarti hanjeuet tateukeudi sah kan? Itu biet tu hana sah. Karena jikalau tapeugah sah, ha? Jikalau seumbahyang lam watée meukruh, beuh meukruh tanzih, beuh meukruh tahrim, tapeugah sah. Jikalau sah ianya seumbahyang di ateueh nyang satu daripada dua boh meukruh, arti sah inoe wafaqat syar'an. Muwafaqat ianya seumbahyang akan syara. Jadi makna sah kan muwafaqat dzil wajhain syar'a. Na teuingat takrif? Mukhalafah dzil wajhain syar'a nyan paset. Ha? Muwafaqat dzil wajhain syar'a nyan kheun sah. Teukeudi tapeugah sah, peue makna sah? Ka muwafaqat ngon syara. Buet tanyoe nyang seumbahyang lam watée meukruh nyan muwafaqat ngon syara. Ha, kideban surah dengan bahwa tapeugah itanawul akannya seumbahyang lam watée meukruh oleh peurintah dengan seumbahyang sunat mutlak. Geutanyoe na geupeurintah keu seumbahyang sunat mutlak. Itamong watée-watée meukruh inan tapeugah nyang dicok faedahkan daripada hadis-hadis pada peugeumar seumbahyang mutlak. Niscaya lazimlah tanakot. Amar pih na inan, meukruh pih na inan. Maka ada di ateueh, maka ada ianya seumbahyang tadong di ateueh kirahah tanzih. Meunyoe kirahah tanzih kan jeuet peubuet, beserta jeuet peubuet itu teutap paset huköm jih. Ghairu mu'taddun, ghairu mu'taddin bih. Peue makna paset? Tidak dihitungkan dengan nyang seumbahyang. La yatanawaluhal amru, hana itamong amar keunan bak ata meukruh. Watée ka hana amar, pane na pahala aman? Maka hana dibi pahala di ateueh nyan. Peundapat ki bahwa sungguhnya seumbahyang tadong di ateueh meukruh tanzih itu sahih, nyang peundapat ki. Itanawul akannya amar, maka dibi pahalakan di ateuehnya. Dan bermula geularang daripadanya seumbahyang lam watée meukruh nyan rajek keupada amrun kharij daripadanya seumbahyang. Kon amrun nyang lazim tu, amrun kharij. Kon amrun dakhil. Kon in seumbahyang nyang larang. Nyang geusarang geutanyoe sinan kon in seumbahyang, tapi tasyabuh buet ngon ureuëng kafé. Tasyabuh buet ngon ibadat ureuëng, sabab ureuëng kafé jih ipreh teubiet mata uroe. Ha? Di ibadat jih ipreh teubiet mata uroe. Saban lagée seperti muafakat ngon ibadat, dengan seumah mata uroe bak sujud mereka itu. Di ketika teubietnya mata uroe dan di ketika lhôb mata uroe. Ditunyok di ateueh demikian oleh hadis Muslim. Dan selagi akan datang, bahwa sungguh larangan itu karena amrun kharij, hana ibri faedah ia akan paset. Nyang meudapat ki, meunyoe keumbali nahi deh, ingat. Meunyoe keumbali nahi keupada amrun kharij, han paset manhian. Ha? Meunyoe keupada amrun kharij nyang lazim, baru paset manhian. Dan dengan rujuk nahi, dengan kembali nahi pada sembahyang kepada amrun yang kharij, infasalal Hanafiyah fi qaulihim. Maka, infasala, geupaseulah, menerima paseulah oleh mazhab Hanafi pula pada kheun mereka itu padanya sembahyang dengan sah beserta makruh tahrim. Maka jih, meunyoe mazhab Abu Hanifah geupisah-pisah deungon nyan. Adak tadong di ateueh makruh tahrim, sembahyang tetap sah lagée sembahyang pada maghsub. Ha, ni kan. Infasala. Jadi, karena nahi kembali kepada amrun kharij, maka infasalal Hanafiyah. Mana infasala? Takhallasu min, maka geutafsil oleh Abu Hanifah. Ya, mana geutafsil dalam takhallasu min isytiqali, geupeulepas daripada istiskal. Hana jeuet keu muskil nunggu. Hana jeuet keu muskil lé gobnyan teuntang masalah sah meusapat deungon hareuem. Saban lagée taseumbahyang ngon ija cu. Atau tapeuseumbahyang fil maghsub, pada teumpat nyang teurampas. Sala gob, ha? Teumpat gob, ha? Ha, nyang meukleh-meukleh keudroe, nyang masalah Abu Hanifah meukleh-meukleh keudroe, hareuem meukleh, sah meukleh. Ada dia na si pendapat ki tapi ya, nah, tapi pendapat asah meunoe tetap han sah. Allahu Akbar. Adapun bermula sembahyang pada tempat-tempat yang makruh. Meunyoe meunoe bicara watée makruh. Meunyoe sembahyang pada tempat yang makruh, fasahihatun mazhab geutanyoe, nyan sahih. Sedangkan larangan daripadanya tempat yang makruh karena amrun kharij, jazam. Teuh contoh, lagée tapeudatang dengannya sembahyang dalam hammam. Di rumoh sakét taseumbahyang. Pakon? Karena le that waswasah syayatin. Ha? Le that syaitan inan di rumoh sakét. Ha, le that dipeuwéh-wéh lé syaitan. Ha, karena deuh aurat gob inan. Teumpat buka-buka aurat. Wa fi a'tanil ibli. Dan lagée taseumbahyang dalam kandang unta. Ha. Hana khusyuk taseumbahyang lam kandang unta nunggu. Li nafariha. Karena kleuetnya unta. Hah? Hah? Kleuet liar. Hah? Hai sipak dan treuk lé unta, hai lam kandang jih. Hana khusyuk na peugah. Maka jih makruh. Kadang-kadang ka jijôh watèe dan treuk. Hah? Ha. Kleuet. Dan taseumbahyang bak dingoh jalan. Wéh-wéh di sini, nyan makruh seumbahyang bak dingoh jalan. Anda kapop seumoto, kada gesé lé bacut. Ha? Jadi, li mururin nas. Karena ka lalu lalang manusia. Tiep-tiep daripada ini urusan, itu jeuet keu dipeubimbang até daripada seumbahyang, dipeuwéh-wéh khusyuk ya. Nyan, maka jih han geubi. Ha. Ha? Maka jih han geubi ata nyan. Pat su? Kon, su musik bu. Na ureueng meuninggai kadang. Dengan sebalik, maka larang pada tempat tidak ia bagi dirinya larangan. Dengan sebalik, Geularang pada zaman di ateueh peundapat asah. Faftaraqata, inan beda dua. Ha? Maka bedalah keduanya, beda dua. Han saban. Kabeh nyan. Dipeliharakan di likot dengan mutlak amar daripada amar yang dikaitkan dengan hana roh yang meukrôh. Nyan hana tanawul dia, ka nyan hana khilaf. Meunyoe jih ka meudan khilaf ngon Abu Hanifah, kan? Watée geuamar langsung geupeuteubiet meukrôh ju. Wajéb lah seumbahyang nyang bék lheueh teubiet mata uroe, bagus. Ha? Seumbahyang ulée-mu nyang bék teungoh teubiet mata uroe. Ha? Nyan meunyoe, nyan ka mutlak keu amar muqayyad. Nyan meunyoe amar muqayyad, nyan ka pasti hana itamong ju. Ata nyang iteubiet mata uroe nyan ka pasti hana itamong. Tapi meunyoe seumbahyang ulée-mu hana itamong di keutika iteubiet mata uroe, nyan itamong, hana tapeugah hana itamong, nyan khilaf. Ha? Nyan kabeh. Amal peumeutuléh Wahid. Ya. Hah? Wahid, ya. Ammal wahidu bisyakhsi lahu jihatani la luzuma bainahuma. Kassalati fil makanil maghsub fa innaha salatun wa ghasabun. Ai syughlu milkil ghairi udwanan wa kullun minhuma yujadu bidunil akhar. Fal jumhuru minal ulama qalu tasihhu tilka salah allati hiya wahidun bisyakhsi ila fardhan kana aw naflan nadhran li jihati salah ma'mur bih wa la yusabu fa'iluhu uqubatan lahu 'alaiha min jihatil ghasab. Allahu Akbar. Adapun wahid, ka wahid. Dan bermula wahid dengan syakhsi. Ka ureuëng nyan. Syakhs satu bukok. Ha? Satu syakhsi, satu bukok, satu farad. Dalam na wahid bin nau'i. Le afrad. Na wahid bil jinsi. Syakhsiyah. Qadhiyah syakhsiyah ini kan satu Zaidun kah? Ya kan? Ha, jadi wahid bi syakhsi. Kan. Syakhsiyan mukabalah nau'i ngon jinsi, ya. Ha. Adapun bermula wahid bi syakhsi, umumul ashkhas, meunoe keunan labé akheun nah. Ha? Nyang ashkhas, syakhsi nyang satu-satu, ha? Ha. Ka meusti ureuëng, ka ini meunoe teuma seudeukah, sembahyang, nyan syakhsi. Ha. Adapun wahid satu dengan nyang ka khusus. Syakhsiyah kan khusus deh. Qadhiyah syakhsi, syakhsiyah, ha? Adapun bermula satu dengan yang khusus, nyang bagi jih na dua boh sudut pandang, na dua boh jihat. Tapi dua boh jihat nyan hana lazim dua ai. Toh contoh, ya, contoh wahid. Sembahyang bak teumpat nyang dicurikan. Teumpat nyang taghasab, Teungku. Nyan sembahyang bak teumpat nyang taghasab, nyan saboh sembahyang nyan. Syakhs. Ka lheueh sembahyang na peugah. Ha? Cuman jih na dua boh jihat inan. Alhamdulillah. Na dua boh jihat. Maka buah sungguhnya sembahyang pada tempat maghsub itu na salatun, na ghasabun. Na dua boh jihat inan. Salah pih na, ghasab pih na. Alhamdulillah. Ya, Allah. Na ghasab. Ha. Na ghasab. Na salah, na ghasab inan. Peue makna ghasab? Nyang ka geuôi dalam kitab Bajuri, ya. Syughlu milkil ghairi udwanan. Takuasai milék ureuëng laén deungon hana idhin, bermusuh-musuhan. Syughlu, nyang kheun ghasab. Ka su gob hana ibi duek, tajak duek dia. Honda gob hana ibi duek, tajak duek. Ha? Lampôh gob hana ibi tamong, tatamong, taseumbahyang lom na. Nyang kali peugah dilarang parkir. Ya, pinah ata dilarang nyan taparkir, nyan ghasab. Nyang meunan bak teumpat pribadi. Nyang bak teumpat umum lé na kira ghasab. Ha. Ada pikir tengok nyang kali peugah parkir keudeh kon. Hana karu-karu tamong teuh aju. Nyang ghasab. Ha? Nyang ghasab. Oke, dia hana desya, dia desya. Nyang peureulèe meudawa inan ju, hai, bak jeuet beu nyoe. Oh, teuma-teuma, oh, gaji na. Kana idin tadi. Tiep-tiep daripada keduanya, antara sembahyang dengan ghasab diperdapatkan dengan ketiadaan yang lain. Jih hana lazim dua nyang neupeugah. Hana lazim antara sembahyang ngon ghasab. Jeuet na sembahyang hana ghasab, jeuet kan? Sembahyang teulampu roh tu kan? Jeuet na ghasab hana sembahyang. Taduek mantong hana sembahyang. Jadi antara sembahyang ngon ghasab nyoe kon amrul lazim. Item meugleh-meugleh jih. Ha? Nyan. Meunyoe nyan tapeubuet, maka bermula pendapat jumhur daripada ulama sah sembahyang. Sembahyang allati nyang dianya sembahyang nyoe kheun wahid bisyakhs. Satu sembahyang. Nyang sembahyang kheun wahid bisyakhs. Ilah, fardu na sembahyang tanyoe atau sunat? Pakon? Karena geunazar bagi jihat sembahyang nyang diperintahkan. Karena sembahyang nyang dipeubuet mana perintah itamong keunan. Na fala wala yusab. Teukeudi lheueh taseumbahyang hana dibi pahala, pahalakan akan fa'ilnya, hana pahala. Pakon? Karena geusiksa baginya seseorang di ateuehnya seumayang rajihat ghasab. Peundapat kiri dibi fada rajihat seumayang. Walau geusiksa rajihat ghasab. Laén-laén mandua ayue na adoe. Fada na, siksa na. Dan terkadang-kadang disiksakan dengan hana geuhalang pahala. Na sit keujadian siksa gara-gara salah, tapi pahala tak geubi, ya. Jadi, siksa nyoe hana meusti geuhapôh pahala, hana. Jeuet meuteumpat meudua aju. Di segi peubuet seumayang na geubi pahala, di segi cok ata gob siksa. Lagèe aneuk miet cit. Teulat gisa u dayah gara-gara jak mita péng keu dayah. Na bonus tapeugah meunyoe le. Toh keunoe tadenda cit. Bonus pih payah jok cit. Jadi ka meusti denda nyoe tinggai bonus. Nyan contoh. Ha, nyan contoh. Bèk dapat contoh. Ha, meunan nyan nyang tahakek meunan. Atau jeuet cit terhalang sebahagian. Hana geubi peunoh lé pahala karena ka meujampu ngon nyang hareuem. Hana lé geubi peunoh. Ini nyang tahakek. Dan bermula pendapat yang pertama itu takrib. Radi' an iqa'is salah fil maghsub. Nyan untuk geuputoe, untuk geutakrib daripada mangat radi', mangat ditinggai, ya. Geutakrib si radi', ya. Geupeumudah bagi faham, ya. Bermula pendapat yang pertama itu takrib. Radi'un untuk takrib lagi yang radi', geularang daripada jatuh seumayang pada maghsub. Jadi mangat radi'u, mangat bèk seumena-mena, meunyo tapeugah hana pahala, peubuet ju untuk icok ata gob. Ha? Jadi mangat ureueng, peugön saddul bab, mangat ureueng iteugah daripada ipeubuet ata nyang hareuem, hana tabi peuluang. Hana tabi peuluang radi'. Nyang teugah ya. Bermula pendapat yang pertama itu yang lebih toe kepada paham. Lagi pendapat yang pertama nyoe meunoe ka hana geubi pahala. Radi' an iqa'. Lagi yang bisa ditinggal ya, itu untuk ditinggai daripada jatuh sembahyang pada maghsub. Mangat bèk ipeubuet nah. Mangat bèk ipeubuet radi'. Maka hana khilaf pada makna. Neukheun lé Qadhi Abu Bakar Al-Baqillani dan Imam Razi hana sah nyang ka brat lom. Karena geunazar rajihat ghasab nyang geularang. Dan gugurlah talab bagi sembahyang di keutikanya sembahyang, karena ulama salaf hana geupeurintahkan akan mereka itu, oleh mereka itu salaf dengan geuyue kaza beserta teupeue mereka itu dengannya. Jadi seumayang hana sah, tapi talab gugur nyang ureueng lom. Karena ulama-ulama awai na nyang keujadian lagèe nyan hana geuyue iadah seumayang, hana geuyue kaza. Nyang membuktikan bahwa sah, ha? Ha, gugur talab. Jadi sah dan gugur talab. Hana payah kaza. Ladôm na cit nyang sah lagèe seumayang nyoe hormat watèe sah cit, tapi wajéb kaza. Neukheun lé Imam Ahmad, la sihhata, hana sah bagi nyang seumayang dan hana gugur ju, payah kaza lom. Kheun lé Imam Haramain, terkadang-kadang na lah pada ulama salaf nyan muta'ammiqun, itu amkunya geumeudalam-dalam ya. Ha? Kadang-kadang na lah pada salaf itu memperdalam mereka itu pada taqawi, pada memperdalam mereka itu pada takwa yang perintah oleh mereka itu dengan qada. Kadang-kadang ureueng nyan kan brat that geuhati-hati dalam ibadat. Untuk mangat tinggi takwa nah. Meunyo ata nyang rugu-rugu geubacut nyan leubeh gèt geukaza. Kadang-kadang lagèe anu nyan, maka jih geupeugah hana gugur. Imam Ahmad, seperti Imam Ahmad na ureueng awai. Ha? Jadi sehingga hana ragu, hana jeuet masalah ureueng nyang berpendapat kepada payah kaza. Kan berarti hana sah. Ha? Dan bermula Teubiet daripada teumpat nyang maghsub, hal keuadaan itaubat, meunyeusal di ateueh tamong padanya, hal keuadaan itu cita-cita han keumbali lé, itu geukira ureuëng nyang meulakukan deungon nyang wajéb, ureuëng nyang peudatang deungon wajéb. Nyoe hai, nyoe lampôh nyoe hana idin. Ka tatamong keunoe troh keunoe. Nyoe kan ghasab deh. Ya kan? Meunyoe talangkah keunan, taneuk teubiet, ghasab lom, ghasab lom, ghasab lom, teuma dalam lampôh gob. Keu nyan nyang neupeugah, apabila nyoe ka taduek nyoe bak teungoh nyoe ka taingin taneuk taubat, nyan tatinggai ata nyoe kira tinggai nyang wajéb, berarti teubiet nyan wajéb. Watée ka tateubiet nyan wajéb, watée tagidô tanoh gob nyoe hana kheun ghasab lé, sabab tawajéb teubiet. Paham? Jadi, ureuëng nyang ka iteubiet daripada teumpat nyang maghsub, ijih itaubat, nyan geukira ureuëng nyang mendatangkan bagi wajéb. Karena tahkok taubat nyang wajéb deungon barang nyang idatang ia deungon nyan barang daripada teubiet di ateueh wajah teubuka, bèk teubiet di lampôh gob cit. Bèk tapeugah nyan ka ighasab blah deh, ka ighasab keudeh, ka ighasab keudeh. Hah? Karena teubiet daripada teumpat ghasab nyan, nyan peubuet ata nyang wajéb nyan. Kon peubuet ata nyang hareuem. Meunyoe ka geupeugah meunan kan, nyoe di inoe, kan ka tataubat. Tateubiet ka peubuet ata hareuem lom, tateubiet lom peubuet ata hareuem lom, teubiet ju watée troh keudeh bak jalan baru hana hareuem lé. Kan nyang neupeugah nyoe teubiet daripada teumpat ghasab nyoe karena ata nyang meunyeusal, nyan teubiet, nyan teubiet adalah peubuet nyang wajéb nyan, kon peubuet nyang hareuem. Sambung. Neukheun di Abu Hasyim, Mu'tazilah, nyan kira datang hareuem, maka pendapat nyoe biar peugah. Ha? Ha. Meulieng lampôh gob ladeh, nyang ka tamong ka hareuem lampôh gob lom. Ha. Karena bahwa sungguh barang nyang datang ia deungon nyan daripada teubiet, itu ka dikuasai deungon hana izin, ka dibimbang deungon hana izin lampôh gob. Saban lagée piôh meunoe, ipiôh inan hareuem, iteubiet pih hareuem. Dan bermula taubat, nyang pendapat nyan, hanya saja tahkok di ketika ka abéh ka troh bak jalan tu baru kira taubat. Nyang deungoe teubiet nyan kon taubat nyan. Peusit peubuet hareuem laén. Ha, karena pakon hana kira iqla' cabut droe daripada nyang hareuem kecuali nyang keu watée ka troh binéh keudeh. Watée ka troh bak jalan. Kecuali di ketika intiha. Intiha. Nyang pendapat nyan. Neukheun lé Imam Haramain, hal keuadaan pendapat nyan pendapat bak teungoh. Meunyoe meunoe peugah, peubuet wajéb nyan. Pendapat nyang keudua, peubuet hareuem. Nyoe bak teungoh. Huwa murtabikun. Bermula dianya itu mustabikun fil maksiati ma'a inqita'i taklif nahi. Bermula dianya teubiet daripada teumpat maghsub dalam keadaan bertobat, itu ata nyang mustabik, meutindih, meurakab, kalon juga mupeue nyang geuh bahasa nyan. Hai meunan syabaka ka meunoe ka? Nyan mandua itamong neupeugah. Nyang peundapat peutangah meunan, nyang peundapat peutama meunoe datang wajéb, peundapat keudua datang hareuem, nyoe mandua. Nyang keu mustabikun, murtabitun. Ha, itu nyang murtabikun. Mustabikun fil maksiat, itu nyang, oh, ma hana gata neueu ju bahasa nyang gata. Peue makna mustabikun? Ha? Ha. Peue? Ruwet, ruwet. Ha? Ruwet. Ruwet, ruwet. Kacau. Bèk nyan, ilmu. Sulit. Ha? Sulit. Nyan peue murtabikun? Terlibat. Ha? Terlibat. Mama dah hana phom, hantam, dah hana phom ju. Mustabikun tu. Hai meunan syabaka meunoe hai. Meusapat nyang neupeugah. Maksiet ngon ata geuyue nyan biar peugah man beupaih bahasa pu. Bertumpang tindih. Ha, ni dia. Tumpang tindih. Tapi meutamah hai tembom tu rah. Ha? Bertindih, tumpang tindih dia. Memang lagèe nyan bertumpang tindih itu meulapéh, meutindih pada maksiat beserta ka puntông geutaklif larangan daripadanya, daripada tuntutan daripada berbimbang dengan teubietnya, hal keadaan bertaubat ia akan peue teuma teubiet akan makmur bih. Maka hana bisa lepas ia dengannya minha, daripadanya maksiat, maka hana lepas dengannya teubiet daripadanya maksiat. Meunyoe lé gobnyan teubiet wajéb cit. Hai, nyang keutumpang tindih. Maksiat, maksiat cit, Pak. Teutap ata gob. Ha. Maksiat, maksiat cit gobnyan. Han lepas maksiat nyan. Tapi teutap wajéb teubiet makmur bih. Teubiet geupeuwajéb, tapi teutap maksiat. Maksiat nyan tumpang tindih keu. Meunyoe watèe ka wajéb peue pasai hareuem. Ka wajéb teubiet tadi. Hana meusapat kan? Atau ka hareuem hana mungken wajéb. Ha, meunan. Tumpang tindih. Itu mustabikun fil maksiat. Istibak. Ha? Ha. Ni pui mé cit nyang ni. Kadang salah deh han tu. Ha? Kosong ke so? Ha, bukan teupeu je nak kosong. Nyang pintoe ka beutôi je dah. Hah? Pintoe, eh? Nah, pintoe nyan lah. Hah? Kon kosé nah, pintoe. Oh, beutôi ya. Kalau salah deh, anda dah betul enggak kon? Tangga kon dah. Oh, nyoe kadang. Hah? Pintoe kama. Hai, that bloe na kada phok lom kadang. Beuka, kan. Balak tiga treuk makna hana gak paih lom. Itu yang tumpang tindih pada maksiat beserta ka puntông taklif nahi, hana geutaklif lé larang. Maksiat, maksiat, tapi hana geutaklif larang daripadanya. Larang daripadanya teubiet. Pane teuma daripada ka geutuntut theun daripada berbimbang. Theun teugah daripada bimbang, dengan sebab teubietnya seseorang hal keadaan bertobat, nyang teubiet nyan diperintahkan dengannya teubiet. Sabab watèe nyan kan ka geupeurintah teubiet kan? Ha, teubiet nyan ka geupeurintah. Neuteupeue boh lapék nyan geudoh ha. Neuteupeue boh lapék na. Ya, boh lapék peuduek ateueh aleue. Ya. فلا يخلص به منها لبقاء ما تسبب فيه بدخوله من الضرر الذي هو حكمة النهي. Maka han terlepas seseorang dengannya teubiet daripada maksiat. Ngon seumata-mata teubiet gohlom teuleupah maksiat nyoe, karena mantong keukai barang nyang jeuet keu meuseubab, ianya barang padanya seseorang dengan sebab tamongnya daripada darar, darar alladzi yang dianya darar itu hikmah nahi. Geularang tanyoe kan darar gob kan? Karena seubab darar gob mantong na gara-gara tamong. Ateueh nama gohlom troh habéh tateubiet teutap mantong na maksiat, na seubab. Watée ka na seubab kan mantong beudosa dia kan? Ha, bacut treuk. Maka geuiktibarkan pada teubiet jihat maksiat nan jihat taat. Nah, kata beunor peugah meutindih. Bak teubiet nyan na maksiat, na taat. Walau melazimi oleh yang pertama akan yang kedua. Ha, walaupun dua lazim kan. Mandua boh jihad, walau lazim oleh jihad yang pertama akan jihad yang kedua. Sabab lazim daripada tapeubuet taat geuyue teubiet, teutap meugidoe lampôh gob. Lazim, han jeuet tapeue sabab. Ha? Adak tapeue, pi tapeue adu dara gob sabab ni. Bermula jumhur geupeulaga jihad maksiat, nyan pendapat watée meunoe. Daripada darar, karena ka teudafaknya akan darar piôh, karena hana lé piôh inan nyang leubeh beusingatan. Nyang jeuet keu mudarat ureuëng gara-gara piôh, brat mudarat piôh jih ngon lewat. Hah? Brat mudarat piôh ngon lewat. Sebagaimana barang geupeulaga darar gadôh akai pada isarah lukmah nyang maghsus, maghsub peue maghsus? Peue lé? Hah? Maghsus, ha. Maghsus biha. Lagée tapeugadôh-gadôh akai pada untuk peulupah saboh suab nyang diuekan dengannya. Sidroe ureuëng ka ue geuhana laén nyang na tok khamar. Nyang ka meutindeh nyan, di segi peulupah ue wajéb, bék maté. Di segi jieb khamar hareuem. Nyan keujadian jih nyan. Bi khamrin, apa ukeue dengan khamar. Ya kan? Bi khamrin. Nyan na lam huköm fikih deh, jeuet lagée nyan. Ya, nyan padahai geutanyoe kan han geubi peugadôh akal hareuem. Tapi karena inan ka darar, peugadôh akal nyan hana puléh ka geupeulaga. Ka geubolehkan gadôh akal. Han gara-gara tajieb khamar gadôh akai. Gadôh, gadôh, dia penting selamat nyoe. Ha. Sekira-kira hana diperdapatkan lainnya khamar. Meunyoe na laén keu ié laén lé. Karena dafaknya akan darar talaf jiwa yang lebih bersengatan. Dan bermula habéh-habéh nyan. Keu ni muharamen halu tan. Pendapat nyang keulhèe halu nyan, kama tabayana, sebagaimana barang nyang taya. Walau kulli Ibnu Hajib, bahwa sungguh pendapat Ibnu Haramain nyan jiôh that. Ada halu pih jiôh. Sekira-kira geujak peusapat lé geuhnyan maksiat beserta ternafi takluk nahi. Larangan hana lé nan, maksiat mantong tinggai. Ha? Nyang inan nyang jiôh bak ulèe teuh. Dai dafa akan jiôh nyan, nyan bak geujak peugah jiôh lé Ibnu Hajib geutulak peundapat Ibnu Hajib oleh kheun fuqaha. Didafa akan jiôh nyan oleh kheun fuqaha bahwa sungguh siman nyang pungo nyang nyaman watèe lheueh murtad. Lheueh murtad pungo nyoe. Kemudian puléh ia, dai tamong Islam ia. Wajéb di ateuehnya qadha seumbahyang-seumbahyang lam zameun pungo. Karena pakon? Geuistishab bagi huköm maksiat riddah. Nyang geucok huköm maksiat gara-gara murtad jih, walaupun ka pungo. Biasa ureueng pungo kan pre kan? Ya. Tapi gara-gara jih awai murtad. Jadi huköm murtad nyang geupeucok. Dan karena bahwa sungguh peugor seumayang daripada ureueng pungo rukhsah. Sedangkan murtad kon ahli rukhsah. Adapun ureuëng nyang teubiet nyang hana meutaubat, nyan si maksiat nah. Meunyoe ka geutobat geuteubiet ju nyan sigoe geubloe lampôh gob sigoe hareuem nyan, sampai troh jalan keudeh. Tamong meunoe sigoe hareuem, teubiet sigoe hareuem. Geudong pih hareuem. Hah? Kama kis saban lagée ureuëng nyang piôh. Wallahu a'lam bishawab. Ka troh meunan. Nyan paih. Nama padum ôn? Nama 20 ôn? Nah. Aja siuroe simalam 20 ôn. Hah? 5 uroe 100 ôn. Pada beuet malam. Cucu, cucu. Wallahu a'lam bishawab.